As his plans in Egypt unraveled, Gargarensis traveled north and rallied the giant clans to attack the Norse of Alfheim. But soon after crushing the unprepared Norse forces, the giants turned on themselves. Begone from my domain, Fire King, or I will bury your armies in snow and ice. Return to your mountains, Folstag, or melt in the fires of Moosebell. In the skies of morning hung, the stairways of the tallest gods when tyranny was young. Our enemies still live, my friends. Save your anger for them! I am Reginleif, a Valkyrie of Odin. I was sent here to help you defend against the giants. Most of Alfheim is in ruin, but the giants have begun to fight among themselves. Not for long. Their one-eyed leader is heading this way. Strengthen our defenses while there still is time. Our resources are few, but Freyr watches over us. Our researches take longer, but cost less. Tilbúin. Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Skipa, já. Satt. Ek mun. Já, tilbúin. Samþykkt. The woods grow thick here. We can easily block the entrances to our village with walls and towers. Veir dar. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Satt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Go, minions! Destroy that last village. Gutlimbursti gets stronger each age. Invoke it to repel the enemy if our defenses are overrun. Já, ek nú. Samþykkt. Já. Samskip, já. Tilbúin, já. Samþykkt. Tilbúin, já. Skipan. Samþykkt. Já. Já. Hver þar? Veiðimaður. Hver þar? Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Skipa. Veiðimaður. Tilbúin. Veiðimaður. Já. Skipa. Veiðir. Já. Skip. Ég vil. Oh!
Já, ég vil. Já, samþykkt. Skipan? Ég vil. Já, tilbúinn. Samþykkt. Já, já, samþykkt. Tilbúinn. Tilbúinn. Skipan? Skipan? Ég vil. Tilbúinn, já. Sa. Tilbúinn. Tilbúinn. Já. Skipa. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Skipa. Sveiðja. Já. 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 Ég vil. Ég vil. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Tilbúinn. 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 Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Já. Skipan. Samþykkt. Já, tilbúinn. Skipa. Samþykkt. Já, já. Já, samþykkt. Hver það satt? Tilbúinn. Ég vil. Hver þar? Ég vil. Skipan. Samþykkt. Tilbúinn. Grjótsveinn. Já. Timbursveinn. Timbursveinn. Grjót. Já. Timbursveinn. Skipan. Ég vil. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Skipan. Aegis storms and rock giants will batter our enemies and defend our people from harm. Skipan, ég veir er satt. Já, skipan. Samþykkt. Já, satt, samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já. Skipan. Samþykkt. Timbursveit. Tilbúinn. Tilbúinn. Já, ég vil. Já, tilbúinn. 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 Já. Samþykkt. Já, satt. Ég vil. Já, samþykkt. Já, ég vil. Já,
Hver það? Skipan. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. Hver þar? Já. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Skipan. Ég vil. Hver þar? Já. Tilbúin. Tilbúin. Skip satt. Hver það? Skipan. Samþykkt. Hver það? Ég vil. Akra. Já. Satt. Til orðustu satt. Akra. Tilbú. Samtík. Skip. Já. Tilbú. Giants of Jotunheim, rejoin me, and we will crush Freya's followers. Friend One Eye is right. Come, my brothers. Tilbú, samþykkt. Já, hver það? Satt. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Hver það? Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Hver það? Skip. Samþykkt. Já. Ekk mjög. Já. Til já. Tilbúin. Já. Skipan. Hver það? Skipan. Folstag's giants are attacking! Hver það? Já. Akra. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skipan, já. Samþykkt. Já, já. Skipan. Já. Tilbúin. Grjótsveit. Tilbúin. Satt. Skipan, hver það? Já, ég vil. Skipa samtykt. Já, ég vil. Hver þar? Samt, ég vil. Skip, já, samtykt. Tilbúin, samt. Hver það? Já. Skip, samt. Já, ég vil. Já. Tilbúin, ég vil. Já. Hver þar? Samþykkt. Satt. Já. Tilbúin, samþykkt. Hver ekki satt? Tilbúin, samþykkt. Hver þar? Já. Tilbúin. Ský satt. Já, tilbúin. Ský, já. Skipan. Ég vil. Já. Skipan. Já. Tilbúin.
Skipan, some... Skip something. Tilbúin. Skipa. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Já, satt. Skipa. Hver það? Já, skipa. Já. Já. Hver þar, satt? Tilbúin. Já. Skipan. Ég vil. Tilbú, satt. Ég vil. Skipan, já. Já, samþykkt. Tilbúin, grjótsveit. Grjótsveit. Kimber. Skipan, ég vil. Já. Hver þar, satt? Já, samþykk. Skipan. Já. Já, samþykk. Hver þar, satt? Ég vil. Skip, samþykk. Hver þar? Já. Skipan. Hver þar? Tilbú. Ég vil. Satt. Já. Já, samþykkt. Hver það, skipa? Já. Já. Skipan, satt. Hver það, satt? Já, satt. Ég satt. Skipan, ég vil. Hver það? Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Skipa.
Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipa. Já. Skipa. Samtykt. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Skip satt. Samþykkt. Hver það satt? Já, ég vil. Tilbúin, satt. Já, skipa, satt. Tilbúin, ég vil. Samþykkt. Satt. Hver það? Já. Tilbúin. Já, ég vil. Já, ég vil. Come, take them as lords of the North! I share this vision, and will see it fulfilled. Tilbúin. Skipa, ég vil. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Skip something. Já, já. Skip hann. Satt. Hver það? Já, something. Satt. Afráð. Halogi's fiery hordes are upon us! Timbur sveit. Ég vil. Skipa, samþykkt. Hver tilbúin. Það? Já, já, til voru til slag. Satt. Já, ég satt, ég vil. Satt, já. Já, satt. Hver það? Ég vil. Skipan. Samþykkt. Tilbú. Já, skipan. Satt. Hver það? Ég vil. Tilbú. Satt. Skipan. Já. Ég vil. Já. Skipan. Hver það? Já. Já. Satt. Tilbú. Samþykkt. Skipan. Ekk nú. Til orustu slag. Já. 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 Skip. Já. Hver það? Skýt samjá. Atráð. Tilbúr. Timbursveit. Já,
Já, sagt. Skipan. Ég vil orustu slag. Já, sagt. Hver það? Já. Tilbúin. Já. Hver það? Skipan. Hver það? Tilbúin. Hver tilbúin. Satt. Something. Já. Hver það? Tilbúið samt. Tilbúið samt. The One Eye has called on the Dragon Needhog. Protect the Reginleif. Skýr. Já. Já, ek mun. Já, ég vil. Hver þar? Já. Skipan. Samþykkt. Hver þar? Ég vil. Hver tilbúin. Samþykkt. Já, hver þar? Samþykkt. Skip til orustu slag. Já. Já, ég samþykkt. Já. Já, aðrá. Ég vil. Tilbúin. Já. Hver þar? Já. Satt. Tilbúin. Hver þar? Samþykkt. Já. Skipan. Satt. Já. Samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin, ég vil. Samþykkt. Já. Hver það? Samþykkt. Tilbúin, já. Já, satt. Skipa. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Til orustu slag. Já. Atrás. Já. Yeah.
til orustuslag. Skip sagt. Ja, jeg satt. Hver þar samþykkt? Skipan. Já, samþykkt. Já, já, samþykkt. Já. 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 Til orðinna. Já. Til orustuslag. Já. Hver þar samþykkt? Já. Satt. Já, ég vil. Something. Já. Hver það? Satt. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Skipan. Ég vil. Something. I'll give you a fiery death, Valkyrie. Ég vil.
Something fyrir satt. Tilbúin. Something. Skipan tilbúin. Skip, já. Skipan. Satt. Hver þar? Grjótsveinn. Hver þar? Þar. Samþykkt. Já, já, ég samþykkt. Skip. Já, já, tilbúin. Satt. Skipan. Já, tilbúin. Já, já. Tilbúin. Já. Ég vil satt. Já, ég vil. Satt. Hver það? Já. Ég vil. Skipan, samþykkt. Tilbúin, satt. Já, samþykkt. Skipan. Hver já? Tilbúin, satt.
Skipan. Ég vil. Já. Something. Ég vil. Hver það samþykkt til því? Já. Já. Satt, ég vil. Skip, já. Hver þar, satt? Tilbú, já. Satt. Skipan. Já. Tilbú. Samþykkt. Skipan, já. Satt. Ég vil. Já, satt. Ég vil. Samþykkt. Hver það? Til orustu slag. Já. Af rá. Til orustu slag. Já. Til orustu slag. Af rás. Já, fyrir satt. Já, já. Hver satt? Ég samþykkt. Tilbú. Hver þar? Hver þar? Samþykkt. Skipan. Já. Já. Satt. Hver þar? Til orustu slag. Tilbúinn. Já. Tilbú. Aðrað. Til orustu slag. Ég satt. Ég vil. Já. Já. Hver þar? Tilbúin. Skip satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Hver þar? Satt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Skip. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Hver þar? Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Hver mjög? Satt. Já, satt. Hver þar? Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Tilbúin. Hver þar? Thank you.
something. Something. Skip. Jeg vil. Já. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Hver þar? Tilbúin. Tilbúin? Já. Satt. Satt. Grjótsveinn. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Grjótsveinn. Ég samþykkt. Hver það? Tilbú. Ég vil. Atrá til orustuslag. Skipjá. Satt. Rabble dare threaten my walls. Já, ég satt. Hver það? Já. Ég vil. Ég vil, já, tilbúin. Satt. Skip. Something. Satt. Hver, ég, já, satt. Skip, ég vil. Tilbúin. Satt. Já, samþykkt. Skip ég vil. Já, satt. Já. Hver það? Ég vil. Atrás. Samþykkt. Já, ég vil. Skip satt. Ég vil satt. Samþykkt. Já.
Hver þar? Já, tilbú. Skip já. Já. Ég sassa. Ég vil. Ég vil. Já. Skip sassa. Ég vil. Ég vil. Já, satt. Tilbúin. Já. Já, satt. Samþykk. Já, tilbúin. Samþykk. Fer ég samþykkt. Já, ég satt. Ég vil. Ég vil. Já. Tilbúin. Skip. Já. Já. Sa. Ég vil. Já, sa. Ég vil. Samt. Já, satt. Skipa. Já, ég já. Hver satt? Til orustu satt. Tilbúin. Hver þar? Samþykkt. Skip. Ég vil. Já, satt. Já. Hver þar? Satt. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Hver þar? Tilbúin. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Satt. Samþykkt. Hver þar? Tilbúin. Já. Skip. Já. Something. Skip. Já. Já. Ég something. Já. Hver þar? Atrás. Til orustu slag. The corpses of unburied villagers have returned to haunt their ruined homes. Já. We must fight these Draugar now. Tilbúin. Satt. Skipa. Já.
Til og skipan. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Til orustuslag. Já. Atrás. Til orustuslag. Já. Atrás. Já. Satt. Atrás. Já. Til orustuslag. Já. Atrás. Til orustuslag. Já. Samþykkt. Já. Já. Til orustuslag. Satt. Samþykkt. Já. Hver er já? Satt. Tilbú. Já. Atrás. Já. Samþykkt. Atrás. Já. Já. Satt. Til orustuslag. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Timbursveit. Já. Já. Satt. Til orustuslag. Atrás. Hver er það? Já. Til orustuslag. Ég vil. Atrás. Já. Til orustuslag. Satt. Ég vil. Atrás. Satt. Já. Til orustuslag. Skipan. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Fyrsa. Samþykkt. Já. Til Atrás. Satt. Til orustuslag. Atrás. Ég vil. Samt. Til orustuslag. Ég vil. Atrás. Satt. Til orustuslag. Já. Já. Satt. Atrás. Ég vil. Já. Til orustuslag. Atrás. Til orustuslag. Já. Ég vil. Já. Atrás. Samt til orustuslag. Ég vil. Já. Tilbú. Atrás. Já. Til orustuslag. Já. Til orustuslag. Atrás. Hver er það? Já, satt. Ég vil. Til orustuslag. Samþykkt. Atrás. Satt. Ég, já, samþykkt. Já. Til orustuslag. Satt. Samþykkt. Já. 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 Satt. Atrás. Já. Já. Satt. Atrás. Já. Ég satrás. Satt. Til orustuslag. Ég vil. Já. Atrás. Já.
Til orustu slag. Já, samt já. Atrás, samþykkt. Til orustu slag, ég vil. Já, hver samþykkt? Atrás. Something. Já. Ég vil. Já, ég, já. Something, já. Já, ég, já. Skýr, ég, já, ég vil. Skýr, já. Já. Satt. Something. Tilbúð, já. Something. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Hver þar? Já. Satt. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Til orustu slag. Já. Já. Satt. Ég já. Ég samþykkt. Atrás. Til orustu slag. Já. Atrás. Til orustu slag. Já. Samþykkt. Já. Já. Atrás. Til orustu slag. Atrás. Ég sa- ég vil. Something. Já. Til orustu slag. Atrás. Ég something. Til orustu slag. Sa- something. Satt. Já. Já. Something, já. Til orustu slag. Satt, já. Já. Atrás. Já. Satt. Ég vil. Atrás. Hver something? Tilbúin. Ég samþykkt. Ég vil. Til orustu slag. Satt. Ég vil. Já.
til orustu slag. Samþykkt. Ég vil. Atrás. Já, satt. Til orustu slag. Ég vil. Satt. Já. Atrás. Til orustu slag. Já, atrás. Já. Hver það? Til orustu slag. Já. Atrás. Ég já. Satt. Ég vil. Til orustu slag. Samþykkt. Satt. Atrás. Samþykkt. Já. Já. Til orustu slag. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Til orustu slag. Samþykkt. Já. Til orustu slag. Já. Já, satt. Ég vil. Samþykkt. Atrás. Já. Satt. Til orustu slag. Samþykkt. Já. Satt. Atrás. Til orustu slag. Ég vil. Atrás. Samþykkt. Til orustu slag. Ég vil. Samþykkt. Já. Atrás. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Til orustu slag. Já. Atrás. Fyrir það samþykkt til orustu slag. Tilbúið. Skip. Já. Já. Ég vil. Já. Já. Satt. Atrás. Ég vil. Til orustu slag. Já. Satt. Já. Ég vil. Atrás. Samþykkt. Já. Til orustu slag. Já. Samþykkt. Satt. Já. Atrás. Til orustu slag. Hver það? Tilbúið. Já. Já. Ég vil. Atrás. Satt. Já. Til orustu slag. Já. Atrás. Já. Til orustu slag. Já. Ég samþykkt. Atrás. Satt. Já. Ég vil. Skip. Hver það? Já. Tilbúin. Atrás. Ég vil. Já. Something. Hver það? Tilbúin. Til orustu slag. Skipa, ek mun. Satt. Já! Til orustu slag! Já! Tilbúin.
skip sek mu. Tilbo yao. Atraus. Yao, fer er það. Yao, tilbo, fer er það satt. Já, ég satt. Samt til orustuslag. Já, tilbú, atrás. Hver er það? Já, ég samt, já. Hver er það? Já. Satt. Tilbú, ég við, já. Satt. Tilbú, já. Skeg, já, satt. Atrás. Sons of Moosefell, ride over Mirkwood. I shall be avenged. Tilbú, já. Hver er það? Ég vil. Já. Aðeins orustu slag. Tilbú. Já. Ég vil. Satt. Já, já. Hver er það? Að til orustuslag. Atrás. Til orustuslag. Hver er það? Já, ég vil. Skipa. Samþykkt. Já, satt. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Hver er það? Já. Til ég vil. Skipa. Já, samþykkt. Hver er þar? Tilbúi. Atrás. Skipa. Já. Ég vil. Já. Satt. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Já. Ég satt. Já. Já. Hver er þar? Ég vil. Til já. Satt.
Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Grjótsveit. Skipan. Grjótsveit. Skipan. Já, satt. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Hver er það? Satt. Ég vil. Tilbú. Já. Skipa. Já. Já, til orustu slag. Ég Ég vil. Tilbú. Samþykkt. Skip. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Hver er þar? Já, satt. Tilbúin. Ég vil. Skipa. Já. Já, ég vil. Samþykkt. Hver er það? Já, samþykkt. Já, já. Hver satt? Tilbúin. Ég samþykkt. Skipa. Já. Tilbúin. Skipa. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skipa. Hver er þar? Skjá, satt.
Já, samþykkt. Ég, já. Hver er það? Samþykkt. Já. Skip. Samþykkt. Já. Tilbúin. Satt. Já, satt. Hver er þar? Já. Já. Hver er þar? Satt. Já. Skip. Something. Já. Ég vil skipa. Hver er það? Já, til orustu slag. Já, já. Já. Satt. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Til orustu slag. Samþykkt. Atrás. Já. Ég vil. Já. Til orustu satt. Já. Samþykkt. Atrás. Já. Já. Atrás, samþykkt. Til orustu slag. Atrás. Já. Já. Til orustu. Já. Til orustu slag. Satt. Atrás. Til orustu slag. Já. Atrás. Til orustu slag. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Til orustu slag. Samþykkt. Já. Satt. Já. Atrás. Hver er það? Já. Satt. Ég vil. Til orustu slag. Já. Satt. Já. Tilbúin. Atrás. Hver er það? Tilbúin. Til já. Hver er það? Já. Satt. Atrás. Já. Satt. Já. Ég vil. Atrás. Já. Til orustu slag. Satt. Ég vil. Atrás. Já, samþykkt. Til orustu slag. Ég satt samþykkt. Já. Satt. Atrás. Já. Hver já. Satt.
Til orustu slag. Til ég samþykkt. Já. Ég vil. Atrás. Samþykkt. Já. Já. Hver samþykkt? Atrás. Ég vil. Til. Já. Já. Samþykkt. Já. Já. Satt. Til orustu slag. Ég vil. Atrás. Satt. Já. Atrás. Samþykkt. Satt. Ég vil. Til orustu slag. Samþykkt. Sér satt. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Já. Samþykkt. Hver satt? Ég já. Satt. Já. Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Til or. Já. Já, ég vil. Já, samþykkt. Til orustu slag. Atrás. Skipan. Já, já, satt. Til orustu slag. Atrás. Til orustu slag. Já. Til orustu slag. Já. Ég vil. Atrás. Samþykkt. Já. Já. Satt. Atrás. Já. Ég já. Satt. Til orustu slag. Ég vil. Já. Samþykkt. Atrás. Ég vil. Já. Satt. Til orustu slag. Já, sam. Já. Já. Ég vil. Atrás. Samt til orustu slag. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. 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 Skipan. Satt. Já. Já. Satt. Já. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég samþykkt. Til orustu slag. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Atrás. Já. Samþykkt. Hver það? Já. Samþykkt. Já. Satt. Samþykkt. Tilbú. Já. Satt. Hver það? Tilbú. Já. Skipan. Já. Hver það? Ég vil. Þar. Tilbú. Samþykkt. Satt. Já, satt. Skipa. Ég vil. Samþykkt. Já, satt. Ég vil. Samþykkt.
Já. Hver þar? Já. Samþykkt. Já. Ég satt. Ég vil. Satt. Skipan? Timbursveit. Ég samþykkt. Satt. Ég vil. Til orustuslag. Já. Já, satt. Ég vil. Atrás. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Atrás. Til orustuslag. Já. Atrás. Já. Samþykkt. Satt. Til orustuslag. Atrás. Til orustuslag. Já. Atrás. Já. Til orustuslag. Ég vil. Já. Atrás. Já. Til orustuslag. Já. Atrás. Satt. Samþykkt. Til orustuslag. Satt. Atrás. Ég vil. Samþykkt. Til orustuslag. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Atrás. Ég vil. Til orustuslag. Samþykkt. Já. Satt. Hver það? Samt ég vil tilbú. Já, satt. Ég vil. Skipa, já. Hver það? Satt. Já. Já. Hver það sáum þig? Ég við satt. Ég við. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já, satt. Ég samt, já, samþykkt. Skipan? Samt, já. Satt. Skipan, ég til orustuslag. Já, já, til orustuslag. Já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Atrás. Já. Ég vil. Til orustuslag. Já. Atrás. Til og já, satt. Ég vil. Já. Já. At, já. Satt. Atrás. Já. Til orustuslag. Já. Já. Samþykkt, já. Ég vil. Til orustuslag. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Atrás. Já.
Já. Satt. Atrás. Já. Til orustu slag. Já. Atrás. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Til orustu slag. Já. Satt. Samþykkt. Já. Já. Atrás. Til orustu slag. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Satt. Já. Samþykkt. Já. Til orustu slag. Atrás. Til orustu slag. Já. Satt. Ég vil. Já. Atrás. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Til orustu slag. Satt. Já. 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 Satt. Atrás. Já. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Til orustu slag. Satt. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Ég satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég satt. Atrás. Já. Ég vil. Samþykkt. Til orustu slag. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Atrás. Já. Til orustu slag. Tilbú. Já. Til orustu slag. Samþykkt. Hver er þar? Já. Hver er þar? Já. Tilbú, samþykkt. Samþykkt. Hver er þar? Já. Já. Hver er þar? Skipan, já. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Ég satt. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Atrás. Satt. Til orustu slag. Tilbúin. Ég vil skipa samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil samþykkt. Já. Atrás. Til orustu slag. Já. Ég vil satt. Já. Til atrás. Já. Ég, já. Til orustu slag. Já. Já. Ég satt. Atrás. Ég vil. Já. Til orustu slag. Satt. Atrás. Hver er satt? Ég vil. Já. Samþykkt. Til orustu slag. Atrás.
Til orustu slag. Já. Atrás. Ég vil. Já. Til orustu slag. Satt. Já. Já. Já, ég vil. Atrás. Samþykkt. Til orustu slag. Ég vil. Já. Já. Atrás. Tilbúið. Samþykkt. Til orustu slag. Já. Já. Satt. Atrás. Ég vil. Já. Atrás. Samþykkt. Til orustu slag. Hver það? Já. Ég já. Til ég samþykkt. Já. Já. Atrás. Hver það? Ég vil. Til orustu slag. A hero has fallen. This is not going Já. Well. I did not expect these Norsemen to fight so fiercely. Já, til orustu slag. Hver það? I knew attacking the Valkyrie would be a bad idea. We are going back to pester the dwarves near my homeland. Ég vil. Tilbúin, samþykkt, já. Skipan, hver þar? Já. Skipan, já. Satt. Samþykkt. Hver þar? Já. Tilbúin. Hver þar? Satt. Já. Skipan. Satt. Ég vil. Já. Já, timbursveinn. Satt. Satt. Ég satt. Ég já. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég við satt. Já. Skipan. Tilbúin. Timbursveit. Hver þar? Ég vil. Til samþykkt.
Skip tilbúin. Já. Já. Skip something. Já. Hver það? Tilbúin. Já, hver það? Ég vil atra til orustuslag. Tilbúin. Skipan. Hver þar? Já. Satt. Tilbúin. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Hver ég vil. Samþykkt. Ég vil. Hver þar? Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Hver þar? Samþykkt. Tilbúið. Já. Samþykkt. Skip. Já. Samþykkt. Satt. Hver já? Satt. Ég vil. Tilbúin. Skipan Timbursveit. Já. Hver þar? Skipan. Já, já. Hver samþykkt? Skip. Hver það? Tilbúin. Já. Hver það? Samþykkt. Hver þar? Skipa. Já, ekmun. Satt.
Samtykt. Satt. Já. Satt. Já. Tilbúinn. Já, satt. Samtykt. Já, satt, samþykkt. Skipa. Já, samþykkt. Ég vil tilbúin sjá. Hver það satt? Skipa. Ég vil. Já. Satt. Tilbúin, já. Skipan? Timbursveit? Já, samþykkt. Timbursveit? Ég vil. Skýsa. Ég vil. Já. Ég til orustu slag. Þar. Skipa, ja, samtykt. Ekm, satt. Samtykt. Satt. Sam, ekmun, satt. Samtykt, satt. Samtykt, ekmun. Hver þar? Wait a minute.
Eirdar. Já, atar ás. Ekmu. Samtykt. Tilbú. Já. Tilbúin. Veir ekmu. Skipa, já. Já, samþykkt. Hver þar? Timbursveit. Já, satt. Samþykkt. Skip hann. Já. Skipan. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Grjótsveitn. Já, ég vil. Grjótsveitn. Já. Tilbúin. Ég vil. Satt.
Tilbúin, grjótsveitin. Já, ég vil. Samþykkt. Já, atrás. Sat atrás. Hver það? Tilbúin. Skipan. Hver það? Já. Satt. Ég vil skip samþykkt. Hver það? Satt. Ég vil. Satt. Til orustuslag. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Atrás. Satt. Ég vil. Til orustuslag. Satt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Skýpa. Já. Satt. Hver ég vil. Já. Til ég vil. Já. Samþykkt. Já. Hver þar?
Já. Já. Atrós! Hver það? Já, ég vil. Já. Til samt. Hver það aðra? Já. Skipa. Samþykkt. Já. Hver það? Ég vil. Já. Já. Ah!
tilbúið. Hver satt? Ég vil. Hver þar? Samþykkt. Já. Tilbúin. Hver þar? Tilbúin. Já, satt ek mun. Satt. Já, satt. Samþykkt. Satt. Samtykt, ek mun, samtykt. Skipa. Veir dar. Skipa. Satt. Samþykkt. Já. Já. Hver það? Tilbúið. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Ský satt. Hver það? Atrás. Skýpa. Já. Já. Satt. Samþykkt. Já. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Timbursveit. Grjótsveit. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Thank you.
Fyr, ég, já, satt, ég, samþykk, tilbú, ég vil, hver er þar? Hver er það? Ég satt, timp, samþykkt, satt. Ég vil. Hver er það? Já. Skipa tilbúin. Já. Atrá. Hver er það? Skipa. Samþykkt. Já, satt. Grjótsveig. Já. Já. Atráð. Til orustuslag. Hver er það? Hver er það? Já. Satt. Já. Já. Skip samþykk grjótsveig. Hver er ég vil? Ég vil. Hver er það? Samþykkt. Já, já. Ha!
Hver það? Já. Ég vil. Mún. Satt. Hver þar? Skipan. Satt. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Tilbúin. Skipa. Atrað. Til orustu slag. Já. Já. Atrás. Tilbú. Skipa.
til orustu slag. Fyrir það. Já. Has fallen. Fyrir satt, something. Já, yes, já. Satt, tilbúin. Ég vil. Já, something. Fyrir þar. Sætt. Já, sjá, samfél. Til timbursveit. Já. Sætt. Yeah, yeah. Fyrir það, ég við samþykk. Já, já. Já, já. Timbursveit. Tilbúin. Ég vil timbursveit. Satt. Samþykkt. Skipa. Búkarl. Hver er það? Búkarl. Skipan? Ég vil. Samþykkt. Satt. Já, samþykkt, já. Satt. Búkarl. Tilbúin. Búkarl. Hver er það? Samþykk. Búkarl. Hver er það? Búkarl. Skipan. Búkarl. Hver samþykk? Ég við samþykk.
Satt. Samþykkt. Já, satt. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Já. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Hver er það? Já, já. Hver er það? Já. Tilbúin. Timbursveit. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Já. Satt. Skipan. Já. Já. Satt. Skip. Ég vil. Já. Hver er þar? Timbursveit. Tilbúin. Skipan. Satt. Ég satt. Já. Timbursveit. Ég vil. Timbursveit. Hver er þar? Samþykkt. Já. Já. Tilbú. Satt. Já. Tilbú. Já. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Tilbú. Satt. Já. Skipa. Satt. Hver er þar? Já. Tilbú. Satt. Skipan. Satt. Skipan. Já. Hver er það? Skipan. Tilbú. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Já. Samþykkt. Já.
Tilbúin. Ég vil. Já, satt. Já. Hver þar? Skipa, satt. Hver þar? Timbursveit. Tilbúin. Já, hver þar? Ég vil. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan. Satt. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Já. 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 Grjótsveit. Skip satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Já, samþykkt. Til orrustuslag. Tilbúin, grjótsveit. Já. Skip. Atráð. Til orrustuslag. Atrás. Til orrustuslag. Já. Atrás. Til ósatt. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Já, já. Hver þar? Tilbúin. Skip. Tilbúin.
Samþykkt. Já. Ég satt. Skipa til já. Atrás. Tilbú. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Til orustu slag. Já. Já. Til orustu slag. Skip atrás. Hver það? Satt. Til orustu slag. Já. Atrás. Já, já, til orustu slag. Ég vil. Já. Atrás. Samt já. Atrás. Til orustu slag. Já, samt. Já. Til orustu slag. Tilbú, samt já. Já, samþykkt. Já. Skip, atrás. Til orustu slag, já. Já, satt. Ég vil. Já, samþykkt. Ég satt. Atrás. Atrás. Tilbú. Ég sjá. Tilbú, ég samþykkt. Til orustu slag, já. Já, til orustu slag. Atrás. Já. Tilbú. Til orustu slag. Já. Skip, já. Já. Skip, já, samþykkt. Já, ég til orustu slag. Já, til orustu slag. Tilbú, já. Hver það? Atrás. Skip til orustu slag. Já, já, atrás. Tilbú, til orustu slag. Já, atrás. Til orustu slag. Atrás. Já. Satt. Skip. Tilbú. Ég vil. Hver þar? Skip til orustu slag. Já, til orustu slag. Já, samþykkt. Tilbúin. Já, satt. Ég vil. Já, samþykkt. Já, satt er ás. Hver þar? Til orustu slag. Tilbúin. Ég vil. Til orustu slag. Samþykkt. Ég vil. Já, já. Tilbú. Tilbú, satt. Ég satt. Samþykkt. Satt, já.
Já, atrás. Satt. Satt. Já, satt. Ég vil. Já. Já, atrás. Til orustuslag. Já, satt. Atrás. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Hver til, já, tilbúin. Atrás. Hver þar? Já, samþykkt. Já. Til orustuslag. Hver já, satt. Já. Skipa. Já, ek mun. Já. Satt. Tilbú. Til atrás. Satt, ég vil. Já, til orustuslag. Já. Tilbú. Atrás. Hver þar? Já. Skipa. Til orustuslag. Já. Atrás. Já. Tilbú. You will all pay for this. Glorious victory indeed. Where is their one-eyed leader? Where the gray seas glitter and the sharp tides shift, and the sea folk labor and the red sails lift. Your resistance is daring but futile, Valkyrie. The Old One will destroy all in the end. If your Old One is so deadly, he can come here himself. I grow tired of dealing with this pawn. You meddle with powers you cannot possibly imagine. I will return, and when I do, you will wish you had stood aside. We cannot take any chances. Niortzir, gather your men and track him down. Whatever he is planning, we must stop him. Aye, Lady Reginleif. You have my word.